レッスン 3-3 料理炊事 Cooking, kitchen work. 家事の中で炊事が一番好きだ。Of all the household chores, cooking is my favorite. 献立 Menu. 毎日献立を考えるのは大変だ。It's hard to come up with the menu every day. リクエスト A request. 家族のリクエストでメニューを決める。I decide the menu based on the family's requests. 流し A sink, drain. 流しで野菜を洗う。We wash the vegetables in the sink. 流し台 A sink unit, a sink and cabinet. 浄水装置は流し台の下にぴったり収まる。The water purifying system fits neatly under the sink. ちぎる Mince, cut finely, tear and crumble. キャベツをちぎって鍋に入れる。Mince the cabbage and add it to the pot. 冷ます To cool down, cool off. 材料を冷ましてから野菜で包む。Allow ingredients to cool before wrapping in the vegetables. 煮える To boil, be cooked. 魚が煮えていい匂いがする。The fish is boiling and smells great. 味付け Seasoning, flavor. 我が家の味付けはちょっと薄い。The seasoning in our house is a bit thin. 薄める To thin or to water down, dilute. 味が少し濃いので水で薄めた。It tastes a little strong, so I thinned it with water. 甘み Sweetness. ケーキをよく作るが甘みは控えている。I often bake cakes, but I try to cut back on the sugar content. 工夫 Devising, inventing, come up with. 安い材料でも工夫すれば美味しくなる。Even inexpensive ingredients can taste good if you get creative. 添える To garnish, accompany. ハンバーグに人参を添える。Garnish hamburger steak with carrots. 挟む To sandwich or put between. To hold between fingers, get caught between. パンにいろいろな材料を挟む。I put various ingredients between the bread. 加減 Degree, amount. この料理は調味料の加減がちょうどいい。The seasonings in this dish are just right.
いい加減。 The right or appropriate amount, moderate. Irresponsible, sloppy, half-baked. お風呂はいい加減にしてください。Please don't make the bath too hot. お風呂はいい加減にしてください。Cut out what you're doing in the bath. 塩加減、 Saltiness, amount of salt. 塩加減を確かめるためにスープの味を見た。I tasted the soup to see if it needed more salt. 味加減、 Seasoning. 固まる、 To harden, become firm. 冷蔵庫に入れておいたゼリーが固まった。The gelatin I put in the refrigerator has hardened. 固める、 To make firm, harden, solidify. 雪を固めて雪だるまを作った。I packed the snow together and made a snowman. 身を固める、 To settle down and get married. いずれどこかに落ち着いて身を固めるつもりだが、まだまだだ。One of these days I'd like to settle down and have a family, but not for a while yet. 舐める、 To lick. ソースを作りながら少し舐めて味を確かめる。While making the sauce, I take a small lick to test it. 臭い、 Smells bad, stink. 魚が焦げて台所が臭い。The fish is burnt and the kitchen smells bad. 冷める、 To get cold, cool down. スープが冷めたので食事の前に温めた。The soup got cold, so I heated it up before the meal. 余分な、 Extra, excess. 少し余分にカレーを作って冷凍しておく。I made a little extra curry and froze it for later. 容器、 Container. この容器は料理を冷凍するのに便利だ。These containers are useful for freezing food. 入れ物、 Container, receptacle. この箱は入れ物になるから捨てないで取っておこう。This box can be used again, so let's hang on to it. 賞味期限、 Use by date. この缶詰は賞味期限が切れている。This canned food has expired. 消費期限、 Consume by date. 使う前にチーズの消費期限が切れているかチェックして。Check if the cheese has expired before you use it. 手作り、 Handmade. 姉の手作りケーキはプロのような味だ。My sister's homemade cakes taste like a pro.
手料理。 Homemade cooking, handmade dish. 母の手料理をゆっくり味わいました。I took my time savoring my mother's homemade cooking. 手製。 Handmade. これはお手製ですか？ Did you make this yourself? もてなす。To treat or entertain a guest, be hospitable. 先日、手料理でお客様をもてなした。The other day, I entertained guests with a home-cooked meal. おもてなし。彼女にもてなしのお返しを送った。I sent her a gift in return for her hospitality. もてなす。To treat or entertain a guest, be hospitable. 加減。Degree, amount. 手作り。Handmade. 煮える。To be boiled, cooked. 薄める。To thin or water down, dilute. 流し。A sink, a drain. 添える。To garnish, accompany. 手料理。 Homemade dishes. 身を固める。To settle down, get married, find a job. ちぎる。To mince, cut finely, tear and crumble up. 固める。 To make firm, harden, solidify. 冷ます。To cool down, cools off. 献立。Menu. 固まる。To harden, become firm. 炊事。Cooking, kitchen work. 味加減。Seasoning. 賞味期限。
Use by date. 流し台 Kitchen sink, washstand. 入れ物 Container, receptacle. 塩加減 Saltiness. 容器 Container. 余分な Extra, excess. 冷める To get cold, cool down. 味付け Seasoning, flavor. 工夫 Devising, inventing, come up with. 挟む To sandwich or put between, pinch, hold between fingers. 消費期限 Consume by date. 手製 Handmade. 舐める To lick, taste. 甘み Sweetness. 臭い Smells bad, stink.